Ibilang ni Governor Celia Marcos nga may sa kadagiti kapapintasan nga resulta ti panagturong da iti Hawaii ti panakaipaay kadakwada ti gundaway nga naddan ti diskusyon iti Hawaii National Guard nga idolwan ni Major General Stephen Logan. Inlalawag na nga may sa kadagiti expertise ito'y ket emergency preparedness ken di mapasamak iti Hawaii ken kastamit ten iti Ilocos Norte kas iti Bagyo gingined ken dadumapay. Madami pong napag-usapan. First of all, the fact na magkakaroon sila ng office dito is really something already for our part na meron ng parang open pipeline to them and to us, no? Imbunanag na nga nakasagana da nga tumulong iti Ilocos Norte amang patibkan ti panagsagana kadagiti sumangbay kalamidad ken dirigra. Batad pa iti gobernador may sa kadagiti pakaragsakan na ket may sa kadagiti opisyal ti Hawaii National Guard ket may sa Ilocano nga tubo ijay Ilocosur. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.